Alhamdulillah. Añárar bái, mone goré din hotá hoiyé, inor uore añárar beci beci. Hás gorí añárar moidanor mazé zetará mujahidin báin ókkole kurbani der, mujahada goré, fottíkkán ciz tará zendilla amol goré de, hás gorí bái, ehón hotá hoilé, ibá ore tosla háitte hísabe, ontorika loi tará tosla háitte, ar ei. Ere fozor ki, foroz nomaz loti loi, Kuran telawot loti loi, zikir loti loi, nofol ebadot loi, ítarattú ere ehón ekkán ciz no cúre. No cúre. Etolla tarár uore diyum sóiyi mujahid ókkol asé. Mujahidor uore sóiyi Allar rahámot, Allar modot nazirore sirif ciz inor zoriya. Tui mazot tui as? Inor zoriya, Allar foroz ada goronor zoriya, nobir torika mutabek jihad goronor zoriya, tosbih tahlil goronor zoriya, zikir goronor zoriya. Er bútore en uggwá báiyor uggwá añára abas fai, hotábatta hoiyí bála loi. Íbar háyator mazé mottabor meçi no uçé de en uggwá bái. Íbaye tockilor mazé zaiyóre Kuranore háfez ókkol ki cúndor Kuranore telawot gorí, añárar kore, añí fúnai, hom mani, hom mani de, ere fúnai, ki cúndor Kuranore telawot gorí. 6 macor mazé, 6 macor mazé fori félaiye hodún. 6 macor mazé alif ba dul hoti loi Kuranore kore céc gorí de, hore tockilor mazé. Endilla, endilla mehénnot solé. Te tolla añára zeún hás gorí, añára, zetará añára tarare modot gorí, muhábbot gorí. Añárattú tará zendilla amol gorér, endilla amol moidan mata ói zar. Zodi no tákile hoódde óile, añárar modot zibá zar, íbar mazé hámaká kiyór nuksan aibó, komzuri ói zaibo beci ziyada. Tolla añárar ekkán beci nosiyot onorar hañsé, añára ze zeddúr fari eddúr Allar foroz adai gorónor sáte sáte nobir torika mutabek keéngori solim de. Añárar bútore jihador muhábbot keéngori aibo de. E añára ehón dahái de ciz inor zoriya muhábbot no. Ek lombor muhábbot aibo de Allar hukum táka foribo. Dui lombor añárar nobir torika mutabek táka foribo. Tin lombor córiyotor din hudud ókkol asé, córiyotor ahkam ókkol asé, in mutabek amol gorí fara foribo. Toi añárattún ziyán háles ki asé, mujahidor muhábbot asé, yían añára dile bóle foida gorí. Tolla añí nosiyot hísabe, ei ciz ín añára zodi falon gorí, hoódde óile, añárattún duniya yían no honikka dóra no gorí. Añára gorí de hála de sirif lillah fillah, Allar dinore baki rakíbolla. Islam dórmore añára Arkanor zobinot forcar gorí faribólla. Ar nizor ekkán right asé, right yíanore añára ki gorí faribólla, Arkanor nizor zobinot ki aiyóre yíanore falon gorí faribólla, añára sirif yían gorí. Zodi yían zodi añára lillah fillah gorí dóile, añárar duniya honikka ki gorí no faribo, nuksan gorí no faribo, zodi Allah zodi añárare ki no gorí dóile, nuksan no gorí dóile. Allah zodi añárar uore zodi rahmot nazil gorí dóile, hono duniyaye añárare ki gorí no faribo, zindogi mazé félai no faribo. Yían añárattú biccác táka foribo, yakin táka foribo, biccác táka foribo. Fari no de, incállah, añára. Incállah. Añára mone de fañs wokto nomaz fori no de, incállah. Incállah. Nofol nomaz fori fari no de, incállah. Kuran fori fari de, Kuran fori fari ki bujin dua gori. Foroz nomaz fori fari de, foroz nomaz fori Allar hañsé dua gori. Nofol fori fari Allar hañsé dua gori. Añára dua ze hát dóri, hát dua zoriya Allar dorbarot de, Allar arcot ki gorí féle, hélai féle, lari féle, ói no fari añára. Ar añára zodi bout zodi íballa Abu Ammar Junaidi, Háfez Ataullah sábolla zodi añára zodi bout fol ói dóile, añárattú bout Allar la fol óibo. Allar torfóttu fáisala óibo de. Allah gorí fare de, ciz yíanor uore añárattú kitabor ekzon biccác táka foribo. Allah taala bout eklas loiyóre, sóhi niyot loiyóre, imanore fakka goríyore, nizor koumor dorod ziyán asé, yíanore samne rakí, nizor mehénnot solai loi zaibólla Allah taala bout toufik nosib gorouk. Amin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ